Hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, para jamaah, segala puja dan puji hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan karunia dan nikmatnya kepada kita sekalian berupa Islam, iman, ihsan, kesehatan, kesempatan, kekuatan, semangat dan keikhlasan, sehingga malam ini kita dapat sama-sama hadir, berkumpul bersama, bersilaturahim, berzikir, berdoa, bertolabil ilmi di tempat yang kita muliakan ini. Mudah-mudahan majelis mulia yang kita ikuti malam ini bisa menjadi wasilah agar Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima semua amal kebaikan kita, menghapus semua kesalahan-kesalahan kita, mengampuni semua dosa-dosa kita, menyelamatkan kita dari musibah dan bencana dunia, membebaskan kita dari azab dan siksa neraka, serta menggolongkan kita termasuk ahli surganya. Para jamaah rahimakumullah, malam ini spesial banget. Biasanya wazifah saya, rutinan saya tiap awal Ramadan itu menjalankan ibadah umroh, hitung-hitung refreshing sama keluarga. Tapi untuk tahun ini dipending, saya diminta oleh beliau Gus Ipul, Bapak Dr. Andes Haji Saifullah Yusuf, salah satu ketua pengurus besar Nahdlatul Ulama, tokoh masyarakat Jawa Timur, karena keprihatinan beliau melihat kondisi bangsa akhir-akhir ini, saya dimohon untuk beliau agar ikhlas merelakan kesempatan umroh Ramadan untuk menyapa masyarakat Jawa Timur melalui program Safari Ramadan, dengan tujuan memberikan pemahaman yang benar kepada masyarakat tentang Islam. Indonesia yang sudah aman, damai, tentram, sejahtera. Semua penduduk dunia iri dengan Indonesia yang merupakan jamrut khotul istiwa. Nah, ilat kene yo jamrut katul istiwa, tapi aslinya zamrud khotul istiwa, tengah-tengahnya dunia. Gambaran surga di dunia ini ya Indonesia. Kalau di surga digambarkan ada taman, ada kebun dengan macam-macam buah, yang di bawahnya mengalir sungai-sungai yang airnya jernih dan indah. Sak donya iki ya gambaran ngono kuwi ya mau Indonesia. Ning Timur Tengah mana ada sungai, isine sirtu pasir karo watu. Banyak yang iri Indonesia ini. Orang bilang tanah kita tanah surga, tonggak kayu dan batu jadi tanaman. Kama qalahu Qos Plus radhiyallahu anhu. Lha sak donya ya ora ono bejo banget dadi wong Indonesia. Macem-macem etnis, macem-macem suku, tradisi, budaya, bahkan agama, tapi bisa hidup rukun, berdampingan dengan aman, saling menghormati, saling menghargai. Nah, akhir-akhir ini mulai ada segelintir begecil-begecil yang ingin mengganggu, memporak-porandakan nilai kemanusiaan dan keutuhan kita sebagai bangsa Indonesia. Karena pemahaman agama yang salah, mereka mengatasnamakan Islam, tapi tindakan yang mereka lakukan bukan ajaran Islam. Kekerasan, kebiadaban, kekejaman itu bukan
wajibkan ajaran Islam. Islam itu agama yang bertuhankan Allah. Allah Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Pengasih, Maha Penyayang, yang mewajibkan kepada umatnya untuk berkasih sayang kepada siapapun, meskipun beda keyakinan, beda akidah, beda agama, tetap wajib berkasih sayang. Ngono blok. Lah kok kowe terus ngebom dengan tendensi katanya jihad, kuwi ora jihad kuwi. Di samping jahat kendat. Jelas ajaran Islam itu rahmatan lil alamin, menebarkan kasih sayang kepada semesta alam. Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Kowe aja nibake awakmu dhewe nanggone kerusakan, termasuk bom bunuh diri. Iku kan nibakno awake dhewe nanggone kerusakan. Jarene terus dibukakan pintu swarga, disambut bidadari. Ya sing nyambuti widodari kocluk. Widodari kurang gawean. Maka pertama, saya mengajak panjenengan semua untuk bersyukur ditakdir Allah menjadi bangsa Indonesia. Alhamdulillah, setidaknya Donorojo ini sudah dikaruniai 7 macam nikmat oleh Allah. Walaupun sering tidak disadari, 7 macam nikmat ini sering diabaikan, sering dilupakan. Soalnya kalau tingali, kalau teliti, kalau selidiki, masyarakat Donorojo kene iki ketoke rodok ndablek-ndablek. Sampun diparingi nikmat macam pitu dening Gusti Allah, ning sok dilirwake mboten disadari. Langkung-langkung ibu-ibu Donorojo dan sekitarnya pancen ayu-ayu ning oon. Nah, melalui majelis mulia malam ini saya mengajak panjenengan semua untuk menyempurnakan 7 nikmat tadi agar menjadi 10. Karena 7 nikmat itu tak bermakna, tak berguna, sia-sia, percuma kalau tidak bisa disempurnakan menjadi 10. Ini para jamaah, saya terinspirasi dari tembang Jawa karya Kanjeng Sunan Giri yang judulnya Lir-Lir. Insya Allah semua hafal. Itu tembang sangat familiar, akrab di telinga bangsa Indonesia, terutama masyarakat Jawa. Apalagi akhir-akhir ini diviralkan kembali oleh grup-grup hadrah, grup-grup solawat, grup-grup qasidah, grup-grup nasyid. Dan setuju banget, tembang-tembang karya para wali yang penuh filosofi, penuh kandungan makna yang luar biasa, untuk kembali diviralkan, dipopulerkan, agar dihafal, dipelajari, diamalkan menjadi karakter bangsa ini. Semacam tembang Lir-Lir, cublek-cublek, suweng, gundul-gundul, pacul, seluku-seluku, batok, turi-turi, poteh. Ini luar biasa artinya. Lah anakmu mbok rungokke tembang kok mung trimo bojo galak, tali kotang, tali katok, tali sempak. Nyanyian itu jangan dianggap sepele, karena nyanyian itu bisa membentuk karakter ya. Ada beberapa nyanyian anak-anak yang menurut saya tidak mendidik. Mohon maaf ya, sah-sah saja ya, namanya pendapat pribadi. Kadang anak masih kecil udah diajari nyanyi serong ke kiri, serong ke kanan, tralalalalalalala. Anak masih kecil udah diajari serong. Padahal dalam Islam pendidikan dasar itu ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan jalan yang lurus. Niki cilik kok wis diajari serong ke kiri, serong ke kanan, akhirnya pikirane serong, pahame serong, senengane serang-serong. Gedene anakmu iso dadi pelakor. Lo kadang-kadang anak cilik wis diulangi kurang ajar nyang wong tua.
Kaya lagu iki, ayo ben semarak disauti bareng-bareng sing nderek nyaut tak dongake rezekine lancar. Minimal gampang lek golek utangan. Niku ya penting kok. Kaya lagu iki lho. Iki ngurangi anak kurang ajar nyang wong tua. Coba diteruske. Pada hari Minggu naik delman istimewa. Ngoraine pake kok dilungguhi. Kalau di delman itu duduknya di depan. Niki pada hari Minggu ku turut ayah ke kota naik delman istimewa. Ku duduk di muka. Berarti mukanya ayah diduduki. Anakmu dadi ning ngelunjak, ngelamak, terunjangan kurang ajar nyang wong tua. Kadang anak diajari menghayal, tukang ngelamun. Padahal kepada anak itu didik agar berpikir yang konkret, yang realistis, logis. Nah, anak kok diulangi, bintang kecil amat banyak, aku ingin. Mustahil. Piye neh ngalami terbang adik mbek menari bisa. Nyata-nyata manusia nggak bisa terbang. Akhirnya anak muda di tukang lamun, dadi penghayal, uripe meng seandainya, andai saja, misalkan, andai kata, jikalau, seumpama. Kon ngelakoni dhewe ra iso. Pikirane meng andaikan. Andaikan aku jadi Anwar Zahid. Enak banget ngomong sak jam hasilnya wis ketok. Kon nglakoni dhewe ra iso. Wong ngene iki akeh sing berandai-andai, terutama ibu-ibu dan mbak-mbake. Aku ngerti banyak yang berandai. Bener, bukan GR. Ada yang berandai. Andaikan aku jadi istrinya orang itu. Gak oleh. Ya ngapunten, bukan hanya Pak Kepala Desa Ketua MUI tadi yang punya pikiran kayak gitu. Iki ibu-ibu akeh sing ora padha ya karo bodone. Pinggire ngomong, "Ya nanti pikir ketok ireng ngono." Tapi ya ana sing ngene, tibake ganteng asline. Yes. Makasih. Loh. Kadang anak diulangi atine kotor, serakah, cetil bisa. Kayak lagu ini, balonku ada rupa-rupa, hijau kuning, merah muda, meletus balon hatiku. Balon meletus kok hati sangat kacau. Tuku meneh. Piro regane balon? Akhirnya anakmu atine gampang kacau. Gara-gara balon meletus atine kacau. Gara-gara gagal panen atine kacau. Gara-gara dagang bangkrut atine kacau. Dikerawus bojo atine kacau. Ajarkan tsabbit qalbi ala dinik. Tetapkan hatiku pada agamamu. Gak gampang goyah. Prinsipe kuat. Apik manut kiai yo manut kiai bu. Aja le nyalenye wong wedok-wedok kuwi. Diajak milih iki, disumpah dibaiat, nyonyor uripmu malah. Urusan ngono sumpah-sumpahan baiat-baiatan. Manut kiai, jole nyalenye sabit kolbi ala dinik. Lho, ati aja dadi gampang kacau. Iki terusane ora bener to. Balonku tinggal ku pegang. Cetil banget tuh. Medit. Wong balon kok dipegang erat-erat, ora entuk nggo dolanan kancane itu kuwi. Akhirnya nggak ada semangat untuk berbagi, medit. Mulane bangun masjid ora dadi-dadi, ora rampung-rampung ngono. Kadang maaf anak diajari kebohongan, masih kecil loh diajari bohong. Rotoi bayi sak Indonesia meh dipangku ibuke ambek dinyanyekke. Tepuk ami-ami. Terus siang makan nasi ngapusi.
Non dindi jenenge bayi ki siang yo mimik susu, kalau malam yo mimik susu. Nek siang makan nasi, kalau malam mimik susu kuwi dudu bayi, bapake kuwi. Bayi tuwek. Lah nek tembang iki lak luar biasa. Lerilir tandure wis tak ijo. Le, royo-royo kok loyo-loyo. Tak sengguh. Nah, cahangon penekno blimbing kuwi. Ini ada filosofi kenapa harus blimbing yang dipenek. Kok enggak ngene? Cahangon penekno kates kuwi. Tapi blimbing. Lunyu-lunyu penek ono kanggo mbasuh dodotira. Ini nanti kita kaitkan dengan Ramadan ya. Dodotira kumitir bedaing pinggir dondomono jelumatono kanggo sebo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane. Lah tembang ini ditutup dengan kalimat do surao sura. Ini pelajaran. Hidup kita juga harus ditutup dengan surak hore. Jangan cuma awe-awe. Tembang lerilir dipungkasi ngangge tembung surak hore. Uripe kula sampean niki ya kudu dipungkasi nganggo surak hore. Surak hore iki simbole wong ayem, tentrem, bahagia, gembira. Surak hore simbol kebahagiaan. Surak hore berarti tepuk tangan, bukan bertepuk sebelah tangan. Kalau tepuk tangan kan lambang kegembiraan, kebahagiaan. Kalau bertepuk sebelah tangan, sakitnya tuh nggak cuma di sini, di situ juga. Lah namanya surak hore, tepuk tangan, bahasa Inggrisnya the keplok. Menengok, ora usah protes. Aku ngomong wis tak pikir. Orang ceramah itu lihat audiennya, ningali jamaah, sing diceramahi kelasnya piye. Kalau yang diceramai birokrasi, kalangan akademis, ya kita pakai bahasa akademis. Itu kalangan akademis. Lah malam ini yang saya hadapi kan kalangan jemburis. Jadi sama-sama. Lah namanya wong surak hore, keplok, tepuk tangan, berarti kedua tangan berpadu. Kalau kedua tangan berpadu, otomatis 10 jari ketemu. Maka nikmat 7 harus disempurnakan jadi 10. Kaya wong keplok, tepuk tangan surak hore. Nah, untuk menjangkepi menengok wis kadung kok menjadi 10, kita harus tahu yang 7 dulu. 7 yang sudah kita terima, kita dapat, tapi kita sering lupa. Itu apa saja, nanti disempurnakan jadi 10. Allahumma sholli ala Muhammad. Jamaah rahimakumullah, 7 nikmat yang sudah kita dapat itu sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, dan kesehatan. Gawe kata-kata pitu akhirnya an kabeh. Ini ki ora gampang, mulane larang. Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, dan kesehatan. Nek ra percaya pitu siji sandang, loro pangan, telu papan, papat kendaraan, 5 anggaran, 6 keselamatan, 7 kesehatan. Ini semua sudah dikasih Allah ke kita. Cuma kitanya sering lupa. Nyapo? Saking oke, saking turai, wis dadi nikmat saben dinane, mula sering dilerwake. Pertama sandang. Endi to Ndana-raja sing ora iso nyandang? Sakniki wis makmur. Mula anggap kabeh sedulur mesti kabeh makmur kowe. Wong kuncine nang kono kuwi kok. Adem bene. Kowe pengen makmur apa ora? Pengen makmur apa ora? Kudu nyedulur. Lah nek ora nyedulur ora mungkin iso makmur, geger ra karo-karuan. Wes.
Sapa ngomong kampanye? Kampanye iki jenenge propaganda, aja-aja. Aku coblos ngono jenenge kampanye. Endi aku ngomong ngono? Bedano, aku tahu aturan kok. Ngaji kok kampanye. Rungokke. Kowe tak antemi pisane. Kowe nek ora gelem manut aku tak tinggal mulih mbek aku. Le. Pundi Ndono Raja sing gak iso nyandang. Saiki kabeh wis cukup. Gak ada kok orang yang gak bisa beli baju. Ki Ndono Raja iki klambine jan api-api. Pemana ibu-ibu. Ibu-ibu wong siji klambine iso 758. Jilbab kerudungi 7 lemari. Wong wedok sedina metu ke omah ping 7 ya ganti klambi ping, ganti kudung ping, ganti sandal ping, ganti BH ping. Wong wedok iki sithik-sithik seragam kok. Nggih napa nggih? Muslimatan seragam, yasinan, tahlilan, manakiban, sholawatan, pengajian, rasan-rasan. Kok gerak jalan kaya seragam, sing melok senam idalidul kaya seragam, macam-macam motif, macam-macam model. Nek biyen Masya Allah nyandang kangelan. Dulu bisa beli baju baru itu paling banter setahun 2 kali, 17-an sampai bodo. Kadang setahun sepisan bodo tok itu ku klambi anyar. Regane murah kaine titron, welik saking senenge. Tapi ayo seneng wong anyar, dienggo nganti seminggu. Kotor mek diucek-ucek. Ora usah dipeme, kipat ketok teles-teles dienggo kanginan garing-garing dhewe. Kadang riyaya bodo iki pengen klambi anyar ora iso tuku ranti duit ya klambi lawas diwenter. Sing guyui mantan-mantan tukang wenter. Lah ibu-ibu nek saben dina nang omah nganggo klambi gelangsaran welek, daster penitine 14. Kelek bedah bokong bolong, ngepir pisan. Tinggo mlaku iso ndut. Sekarang tiap bulan bisa beli baju baru, tiap minggu bisa beli baju baru. Nah, untuk beli baju baru sekarang nggak perlu capek-capek ke pasar, ke toko, duduk manis di rumah aja bisa online. Kayak pesen tek duit ditransfer sret, barang dikirim sampai rumah siap pakai. Terus koyo ngene makmure kok. Kurang syukuri piye sampean. Mulane sing manut to ning aturan. Nggih? Nggih? Ora ana tindakan makar nenggone pemerintah kan koclok kowe arep. Anggitmu sing bentuk negara, sing gawe negara yang merintis pembentukan negara wong goblok-goblok ngono. Kuwi ya para kiai, para alim, para wali. Kok tak terangke nyang mburi nek waktune cukup. Mulane ben ora salah pemahaman. Kowe nek gawe acara-acara nek ngundang mubalek penceramah ya aja sembarangan. Ngono kuwi engko iso nyuci otakmu, iso pemahamanmu iso salah, iso ngelek penceramah iso model ngene iki. Dadi maksudnya ngene iki itu memadukan agamis nasionalis. Cinta tanah air itu bagian dari ibadah kok. Ngomong idora dunung, makanya saiki Kementerian Agama merilis nama-nama mubalek penceramah yang direkomendasi oleh Kementerian Agama. Wih, deloken kuwi undangan sing kuwi. Sekitar 200-an itu yang direkomendasi Kementerian Agama. Apa? Jenengan katut mboten. Delongen dhewe. Nek aku ngomong katut jarene sombong. Oh, jarene iki nomor 44 sesuai nama. Ngono. Aja sembarangan sing ora direkomendasi kuwi iso nyebarne paham-paham sing ora genah. Akhire utekmu jepluk.
Nunggu 3 tahun. Pengen cepet yo mudinmu kon ceramah. Ora usah antri kowe. Wes cepet kowe ora usah antri. Allahumma sholli ala Muhammad. Pangan cukup wisan, turah-turah. Endi saiki ana wong kurang pangan? Enggak ada orang yang kelaparan, bahasa Inggrisnya the kaliren. Nek biyen rak kathah to wong kurang mangan. Nek saiki itu bahan makanan ibarat anak ayam mati di lumbung padi, bukan karena kurang makanan tapi mergo gurukan panganan. Saking berlimpahe. Saiki bantuan Raskin Indonerejo ra payu. Ya diterima ning didol meneh. Ijolke beras sing apik nggih mboten. Aku sapal kelakuane wargamu iki. Ngono wae saiki jenenge bantuan PKH, program keluarga harapan. Ngono iki ya disalahgunakan. Nggo alat kampanye. Kuwi ora bener kuwi, jelas-jelas program teko pemerintah kok. Muga-muga melembung kabeh wetenge. Ora bener kok. Bene ana ya bene. Mbok pikir aku wedi ngono kok. Wong nek ngomong bener ya ora ana kata-kata wedi. Lah ya kuwi sing ngekek kuwi ya programe pemerintah. Ya asline ya duwite rakyat dhewe diolah karo pemerintah, ana dana ngene-ngene sebagian dialokasikan dibalekno nang gone rakyat meneh. Ya duwe mulih membayar pajak. Lah apa barang ngono kuwi bukan bantuan perorangan anggitmu. Lah DPRD Jawa Timur ngekei bantuane anggitmu terus duweke Giyanto dhewe. Ora ngarah. Kuwi duwite rakyat dibalekno nyanggone rakyat ngono lho. Aja gelem diapusi kowe. Iki program iki ya iki sing ngekeki wonge pribadi kudu mbok pilih. Delok-delok sik selidiki sing bener ngono lho apa-apa kuwi. Ya bikin nesu kok ngapunten Pak Camat mbok laporke ra wedi aku. Wong aku tambah bantu Pak Camat. Pemerintah itu programnya betul-betul berusaha untuk membela rakyat, mengedepankan kepentingan rakyat, mensejahterakan rakyat. Ya aja disalahgunakan. Ngono lho. Wes. Kalau dulu banyak orang kelaparan, saya ingatkan Bapak Ibu ya, dulu sering mau berangkat sekolah itu nggak nemu sarapan. Gini apa mboten? Luwe budal sekolah gak nemu sarapan, pulang sekolah masih belum yakin kalau masakan ibu yang di rumah sudah matang. Akhirnya menek wetasem, diunduh mbok kecut-kecut dipangan, mampir kebun tebu potesi disesepi pokok weteng ana isine. Ada mangga belum tua dilempari, begitu ceblok banting nang watu kerokoti sak pelok-peloke. Lho sing biyen penggaweane ngono saiki nyatane wong iso dadi kepala desa kok. Iki mbiyen tukang nyolong pelem iki. Loh, ngene iki iso cerita soalnya tahu ngalami. Maaf,